Le Samblani. Le Samblani, c'est l'hommage aux ancêtres défunts des Tamouls à La Réunion. Au mois de novembre, les Tamouls de La Réunion célèbrent leurs ancêtres lors de la cérémonie du Samblani. 170 ans après l'arrivée des engagés venus de l'Inde, cette tradition est l'une des plus respectées. À cette occasion, des boucs et des coqs sont offerts en sacrifice. De même, des menus, des boissons, des friandises et des cigarettes, suivant les goûts et les préférences des anciens de leur vivant, sont offerts à cette occasion. Avant d'être servis, les repas sont bénis par le prêtre tamoul. Ils sont ensuite pris en communion, suivant la tradition ancestrale avec la famille et les proches. Monsieur et Madame Tiroumalé de la chapelle Bellevue, sur les hauteurs de Saint-Louis, ne dérogent pas à cette coutume. Cependant, cette année 2022, Monsieur et Madame Tiroumalé ont décidé de partager ces repas avec les personnes les plus nécessiteuses. Pour rappel, suivant les statistiques officielles, en 2021, à La Réunion ont été recensés 952 sans-abri et 1608 sans domicile. Des chiffres édifiants et consternants, n'est-ce pas ? Il s'agit de personnes qui n'ont pas de toit, qui vivent dans la rue, dans les jardins publics ou dans des squats. Un grand bravo donc à Monsieur et Madame Tiroumalé pour cette initiative personnelle d'aller vers l'autre. Félicitations également à tous ceux qui ont permis cette belle action. Un geste simple et singulier, rempli de sens et de sacré. Zordi, dan la sérémoni, bin, nou vien donn in ti kou d'min pou préparé. Dakor. É bin, mi lé kontan d'èt la, pré d'mami, maman, bin, fami. É nou poura repran lé shoz. Kan moin antrinn fé bonbon mièl, alor, bin, li vien koté moin, li di amoin, mami, bin, koman i prépar la pat ? Bin, la mi amont aèl koman i prépar la pat, apré pou fé fri lo bonbon mièl, mi amont aèl. Èl di, bin, apré mi di, bin, lès amoin va fé, mami. Bin, mi di, bin, lé bon, moin ou aprann. Kan inn sé zour la, kan si moin pi la, la lé pou èl mèm sa. Tout sak ma maman la aprann amoin, bin, mi éséy d'inkulké a ma fiy. Konmsa, bin, in zour, èl poura osi fèr konm nou, koi. Alor, ou koné ke Tati la désidé, apré la sérémoni, de doné o sans-abri in repa, bin, sak nou lé antrinn préparé la. Ah bon ? Oui. Oui. Sa, sété in soué k'èl la voulu. Bin, lé bien sa. Bon, ma voulu fé sa. Anfin, ma touzour voulu, mé, ou koné pa koman. Voilà, koman i, koman i pas. Voilà. Mé la, bin, fransman, pou moin, mi trouv sa bien, trè bien mèm, parske mi voi bonpé d'jan dan lo shomin. É moin, i atrist amoin bonpé, parske, bin, na dé jan, na tout, i fé gaspiyaz é tout é tout, alor ke na dé jan, lé dan lo shomin, i na pa rien, é voilà. Ba, moin touzour kontan, touzour le bienvenu. Moin touzour été la, donn azot koudmin. Moin, mi lé trè kontan d'èt la zordi, d'èd Tati a préparé sa, sirtou, bin, déza pou la sérémoni é an mèm tan pou lé sans-abri, omoin konmsa, mi voi k'èl i partaz, bin, sak èl i resoi, èl i partaz. Sa, sé 28 an mi vien isi, moin touzour prézan avèk banna. Alor, mi èm tout Bondié. Alor, parèy pou moin, si, par égzanp, i pé arivé, moin na poin ti moné pou moin édé, parèy mon kèr i fé mal. É i èd amoin osi la fors, donn amoin la fors, kouraz. É mi avans osi dan la vi. Alor, zot lé bien la, lo kouto i koup bien, lé zépis i avans, zot la bien travay, tout sa, zot préparé la. Dousman, dousman, nou avans. Domin, nou sir la rout la, pou prépar tout sa, la sérémoni, na plis lo repa pou bann sans-abri. Bin oui. Bin la, lé bien parti, non ? Ah oui, lé bien. Alor, di mon bèl-sèr. Lé bien sak ou la fé. Voilà. É moin, lé kontan pou sa. É moin, mi lé kontan avèk zot osi, parske zot i soutien anou dopi lontan, mèm pou lo tan, tout sa. Bin oui. Mi lé bien kontan, parske dabitid, la, na in ti pé plis de moun. É konm na in gran sérémoni, lézot koté osi, tout lo moun la parti. É lo safran, sa sé safran péi ke moin, mi ashèt fré, mi nétoy é tout, é apré mi prépar, apré mi pas ali dan moulin. Ouais, lé bien. Moin, mi prépar moin mèm, mi ashèt ali an gro, é apré mi prépar, mi mèt dan moulin pou prépar mé zépis. É sa, lo masalé ke moin, moin la préparé, ou san bon, la, i san bon, parske la koulèr, li lé bien. É la, moin la nétoyé, fé séshé, mixé, la, lé pré, la. É bin, sa sé lé zépis ke moin mi prépar, mi ashèt mon safran fré, mi nétoy, mi ash, mi mèt séshé. Apré, bin, mi pas o moulin, mi fé mon poiv osi de moin mèm. Lo masalé, mi ashèt lo koriann, tout lé zépis, lé zingrédian k'i fo mèt dedan. É bin, apré, mi prépar. Mi na in mashine profésionèl ésprè. É ke la, moin la voulu kréé mon antrepriz mintnan. Parske tout le moun, kan mi fé santi azot le masalé, le safran, zot i di, bin, alé, Gisèle, lé tèlman bon, alé, lans, lans, lans. É apré, sé in rèv de jenn fiy osi, petit fiy ke moin lavé voulu dopi lontan, bin, an regardan ma maman, ma grann sèr. É sé la, zordi, moin la lans amoin dan lé zépis. C'est un rêve de jeune fille. Oui. Donc c'est un rêve de l'année dernière. L'année dernière, non. À 35 ans déjà, l'année dernière. Bin, moin, mi té oi ma maman lontan té fé, mé mi té pa tro satisfé la sièn. Apré, lavé ma gran sèr osi té fé, ma bien émé, mé té mank in ti plis. Donk, amoin mèm, avèk le tan, bin, ma di, bin, i fodra mi éséy kanmèm. É bin, avèk le tan, ma la prépar tout mé zépis, ma la préparé, mé tout le moun lé satisfé sak mi fé. Bin, demin, apré la sérémoni, ma désidé de fèr in repa pou lé sans-abri. Apré, sé in trik ke dopi lontan, ma touzour voulu fèr. Mèm lané dèrnièr, ma voulu fèr, mé akoz avèk le covid, la pa gagné. É sèt ané, mi di konmsa, mèm in gran sérémoni, sé mon kèr de fèr se partaz-la. Donk, sé la ma désidé, ma di konmsa, bin, apré la sérémoni, mi va rod kèlkin va èd amoin, mé apré, na lé bèl-sèr, lé sèr, tousa lé la. Mi va fé préparé lé barkèt, lé boutèy dolo, lé ti gato. Parske moin osi, dan mon pasé, lété pa vréman, konm di banna, lété pa vréman roz pou moin. Mèm si moin té marié, mavé in mari, té vien a mon bezoin. Voilà, dan in tan, nou osi, nou té pa rish, nou té mizèr, mé dan in tan, konm lavé pi manzé pou donn mé zanfan é ke lavé dé jan la tann amoin la min, sé pou sa, zordi, moin la di konmsa, bin, moin osi, si, tan ke mi pé, le tan ke mi lé ankor vivan, bin, si fo tann lézot la min osi, mi pé, mi fé. É sé pou sa ma désid fé le repa sans-abri demin. Parske mi trouv sa in bon aksion. É mi pans ke mèm si lézot osi, zot i vni avèk moin, donn amoin in ti koudmin, moin, mi sra bien kontan. Dézièm dimansh moi de novanm, tout lé sans-abri nora zot repa. Mé par kont, mi fera pa pou le mèm vil. A shak foi, ma shanj de vil. Donk, sèt ané-la, mi fé pou lasosiasion Tèr Sint a Sin-Pièr. Mé lané proshèn, mi va éséy fé pou mon vil, Sin-Lwi. Dakor. É bin, mi fé in repa de 50, pou 50 sans-abri. Mèm si sété 200, sété pa in problèm. Mi demann lé zasosiasion, si zot i vé èd amoin dedan, antretan, si zot i vé tann amoin la min, moin lé pré pou aksèp azot pou èd amoin, pou donn amoin in koudmin pou édé. Dakor, demin nou fé in repa pou lé zansèt konm tout lé zot. Sé dézièm dimansh moi de novanm. É, mé moin, an priorité, sé li an promié. Dopi kan nou la rokomans le tan, nou la trouv ali mèm an promié. Donk, sa sé nout promié boulo, nout promié zansèt. É apré, nou néna lé zansèt osi de lot koté, lot tan, lot koté. Mé an promié, li reprézant plis pou nou. Bin, sé in sérémoni tout lé zan, konm tout le moun, sérémoni goulou, ke tout le moun i donn zansèt in ti pé manzé le moi de novanm. Bin, demin, nora le kabri, le kok, mé sa, sé moin é mon mari, in. Nou la ashté, mèm si lé pa an gro kantité, mé na asé pou donn tout le moun manzé demin. Sa, sé in sakrifis ke nou fé. Sé pou sa nou fé tout ansanm demin. Konm tou lé zan, bin, nou la prévi 300 repa pou lé jan ki vien la sérémoni, é mèm sèt ki vien pa la sérémoni, i vien manzé konm dabitid, i manz sur plas. É apré, bin, sak nou la prévi pou lé sans-abri, sa sré nout 50 barkèt lot koté, pou amenn shé lasosiasion. Donk, lé jan ki vien isi, sé dé zabitié, mé kan zot i vien, touzour zot i amenn ankor troi, kat pèrsone avèk zot. Tout le moun lé bienvenu isi. Moin, mi anvoy dé zinvitasion défoi sur Facebook, ou sinon sur zot portab. É alor, tout le moun lé bienvenu. C'est quoi comme cérémonie demain ? Eh ben, cérémonie les ancêtres, bann gramoun, non ? Sanblani, ouais. Ok. Sanblani pou les ancêtres. D'accord, d'accord. Ouais. Et c'est toujours vous qui fait l'officier ? Ouais, c'est comme toujours. Comme d'hab. Comme d'habitude, ben oui. Ok. Lé trankil, bann gramoun la té yèm manzé bonèr, té yèm dormi bonèr. D'accord. Ouais. Eh ben, demin, ou fé in ti sérémoni pou gramoun. Ou la koni bonpé gramoun, non ? Ben, ma la koni ali in pé konmsa. Ali, donk in sèl ? Ben, néna dé. Sété ki pou ou, sa ? Ben, i tonm pa moin rien, i tonm amoin étranzé. Ouais. Mé konm li la fé marshé le fé, la. C'est le cœur. Ben, apré, bon. Li la pas aou la min ? Voilà, ben, apré, li, ben, avèk gran zistoir, é li la ni rod anou pou fé son afèr. É nou la ropran lo shapèl. Hein ? Mé anou, kan nou la ropran lo shapèl la, nou la pa mazine tousala, nou. Nou la ropran lo shapèl. Nou la di, bon, ben, nou fé in shapèl marié, mé. É apré, a koté de sa, lavé dot shoz. Mé mi té koné pa. Ou regrèt pa ? Ben, ziska zordi, ben, mi oi, i fé amoin déza 22 an mi lé la. 22 an ? Ben oui. Ou san aou fatigé ? Hein ? Ou san aou fatigé ? Ben, mi san amoin pli alèz ankor. Ah bon, dakor. Mé mi sra ankor pré ankor pou fé ali, hein. Mé in késtion konmsa, ou prépar in pé la relèv ou pa ? Bin oui, bin mon garson, li va roprann. Ah, dakor. Li va roprann apré, bin amoin, ma di. Mé koman sa i spas ? Li lé dakor, fine koz avèk li ? Oui, ma fine di ali, si in zour mi pi la, bin li ropran. Non, mé bin, fo, li sra la. Bin, mèm la, li sra la, mé bon, si li vé roprann, moin, mi donn ali, moin, parske moin, mi pran in pé de la osi. É bon, mi di ali, mé si li vé, é apré, mi donn ali. Apré, moin, mi debout koté li solman, mi vèy ali, la, mi gingn la min, mi èd ali. Mé sé ou la tèt pansant ? Konbien garson ou néna, ou ? In sèl mèm. Ah bin, donk, si fo transmèt, li la poin tro le shoi, sé li mèm. Ah oui, mé apré, mi néna plin ti zanfan osi, mi néna zanfan, mi néna, déza, mi néna omoin kat ou sink ti garson déza. Le pli gran, kèl az néna ? Mon ti zanfan, le promié, néna 15 an. 15. Bin oui, li lé an métropol laba, bientô va vni. Dakor. Oui, oui. Ouais. É apré, néna dot ti zanfan, mé bientô va grandi. Mé zot, kom mon garson i pran, mé apré, lézot va roprann. Pou linstan, mi voi, mi lé éré, hein. Oui. Avèk mon bann zanfan é mon bann ti zanfan. Sé sa. Donk, la sérémoni pou lé zansèt. Oui. Apré, zot néna in pansé osi pou lé vivan. Voilà, pou lé vivan. Pou lé jan ki son dan le bezoin. Dan le bezoin. Hein, ah bin, sé zot i aport, sé in repa. Voilà. Hein, pa, zot i aport pa le toi, mé zot i aport a manzé in pé. Ouais, nou raport in ti konfor. Voilà. Pou lé jan. Sé in idé de mésyé é madam, sa ? Voilà, ouais. Voilà, mé koman la vni azot sèt idé-la ? Bin, nou mèm, in zour konmsa, nou dé èl té pou pansé, nou la di, bin, kom nou fé pou demoun, é in pé partou, é bin, poukoi pa fé in zour, kan nou fé in repa konmsa pou èd demoun la gran bezoin ? Bin, li di amoin oui. Bin, mi di, bin, é, anon lans lo zafèr. Anon lansé, anon fé. Pou ou, sé in satisfaksion ? Bin, tank ou pri Bondié, ou èd lézot, bin, Bondié i èd aou. Ou, pèrsonèlman, ou la koni la mizèr, ou ? Bin, in ti pé. Mé moin, mon papa té in gran plantèr. Ou koné de koi i saji ? Ah oui, mi koné kosa i vé dir, hein. Nou, nou sé in fami, nou sort dedan létablisman, hein. Nou sort dedan létablisman Pierrefonds. Nou, tout nout fami lé né ladan. Hein ? Si zordi mi néna in sapèl létablisman, sé pa pou rien. É nou, nout bann zansèt la véki ladan. Mèm li, mon madam, li osi parèy. Tout son bann fami la véki ladan. Dakor. Mé ma vi in ti pé la mizèr, ma travay bokou dan kantié avèk mon papa. Dakor. Ah oui. Donk ou koné kosa i lé la mizèr. Ah oui, parske travay dan... Ma gingn sa kann a la min avèk sa, ma gingn sa roi kann, sa la, la min i arèt, non ? Lavé lo gan a lépok ? Lavé poin tout sa la. Ah. Mé an sort, koz in ti pé. Té travay dan kann an sort. Oui, oui. É nou gingn aroz atèr avèk dolo kan té aroz ankor atèr. Oui. Kan té ariv fin d'ané, kan i ariv périod Noèl, zour de l'an, la ou lé kontan, parske ou sava dovan Bondié, ou sa priyé. Hein ? Bin, ou lé kontan, kan i ariv fin d'ané, bin, la sapèl li an markab, é Pierrefonds laba, tout sapèl létablisman li an markab, bin, ou lé kontan. É la ou sava. Bin, sé sa lamizman, sé sa Noèl, sé sa zour de l'an. Dakor. Mé Noèl mèm, Noèl mèm, zour de l'an mèm, fé la fèt. Non, nou la pa konèt. É zordi, ou fé la fèt avèk Bondié ? Voilà. Sinon, avèk la fami ? Avèk la fami, pa tro. Ouais. Plis avèk Bondié. Nou la touzour été dovan Bondié. Bin oui, mé mèm défoi, mon anivèrsèr, mi dovan Bondié. Mi sa marsh dan fé. Mon zour, mon anivèrsèr, mi sa marsh dan fé. É moi d'oktob. Oktob. Mi sa marsh dan fé. Mèm mon madam, son anivèrsèr, mé mi dovan Bondié, marsh dan fé mèm. Partou nou lé. Partou i invit anou, bin nou sava. Mé apré, bann zanfan osi, bin, avan nou té marsh le 2 zanvié. É apré, bann ti zanfan i di, papa, é papa, bin, la poin Noèl, la poin zour de l'an. Mi di, bin, anou, nou la pa abitié. É voilà. Bin, mi di, bin, si nou vé, bin, nou arèt fé marshé, mé azot, si zot i fé, fé azot. É apré, bin, nou adapt anou koman, bin, apré, mi di, bon, bin, nou domann Bondié la, pardonn anou. Omoin, koman nou va gingn fé ali 14 zilié, bin, i donn anou somèn, i di, bin, fé, bin, nou fé. La, nou anlèv la dat, nou anlèv le 2 zanvié. Mé bon, mi tard pa tro. Mi lès aou kontinié. Bin, mé i fo, bien sir. Félisitasion, hein. Mèrsi. Bravo pou tout sa, hein. par isi, omoin, bann madam i gingn la plas pou travay, ba. Midi, midi é dmi. Konmsa lasosiasion nora son repa bonèr. Nou prépar le repa pou sans-abri. Oui. 50 repa, 50 pèrsone. Ah oui, ma grandi dan la mizèr. Rakont amoin in ti kou, va. Pa tro, pa tro. Hein ? Je trouve que c'est une bonne action parce qu'avant tout, notre religion, elle est basée sur le partage. Oui. Le partage, c'est pas forcément avec sak lé invité, mais avec sak la bezoin é na pa lokazion de manzé osi. D'accord. Kabri masalé, kok masalé, kok masalé, sivé kabri, ouais, é sivé kok. D'accord. Kari, bon. In afèr ou la oublié, ou la ? Poi sitrouy. Poi sitrouy. Déza. É la, ti kari, ba, ti kari, tonton, ouais. Mé la, nou la ashté brinzèl pou la tèt kabri avèk la tèt kabri. É sé in bèl aksion. Ouais. Déza pou édé, sirtou ke la relizion, sé in moman de partaz. É donk, bin, sé bien sèt aksion-la. Fé dé sakrifis, sé bien, mé an sashan ke il y a des personnes qui n'ont pas de manger. Et donc, du coup, ben, c'est bien, c'est une belle action, tout ça. Mon métié dopi touzour. Ouais. Dopi ke moin la komans travay, moin la parti o lisé. Ou bos ousa ? Au restaurant Jacques Carré à Saint-Louis. Saint-Louis. É ousa ou la fé lé zétid ? Moin la fé lé zétid au lycée hôtelier, au Centaure. À Centaure ? Moin la fé, Ou la gard in bon souvnir laba ? Très bon souvenir. La tèt kabri pou kui, mé le marmit i sif pa, mé sousi pa la. Mi di konmsa, konm le repa nou la préparé pou lé sans-abri, donk lé sans-abri lé sèrvi an promié, é apré lé zinvité. Koman i fé ? Fo fé 25 kok, 25 kabri. Bien, néna déza la, néna. Sa va bien, la, sa va ? Nou la di avan donn lé jan manzé, nou prépar déza pou lé sans-abri. La, nora dolo, nora le désèr, in ti gato. Nou la fé dé ti gato. Voilà, donk, bin, tout la fami, mèt la min ansanm. É nou atann lé jan ayèr lané proshèn. É donn in koudmin, vien èd anou. Nou va fé in pé pli gran. É mi èmré bien lé zasosiasion osi kontakt amoin. De tout fason, nora mon niméro téléfone sur lé barkèt, sur lé boutèy é tout. Épi, nora mon paz Facebook osi. É mi atann tout le moun, lé zasosiasion, mèt anou la min, vien mèt ansanm. Konmsa, tout le moun i mor pa la fin é tout le moun lé kontan. Bien. Moi, je regarde tout le temps. Tout le temps. Ah, bah, c'est bien. C'est... Sa va tro lon, ti lès la. Rapid. Bon, lé, lès préparé laba, madam la fé sinon pi la. Alé, bon, la, voilà. Alé, atann, nou fé sa. L'association s'appelle Dali Solidarité. D'accord. Dali Solidarité, oui, d'accord. Voilà. Combien de temps qu'il existe ? 30 ans. Mais, 30 ans ? 30 ans, mais depuis 2010, l'association, on a eu le local. D'accord. Voilà. Et l'objectif de l'association, c'est ? L'objectif de l'association, c'est, ben, nou donn bann ti déjeuner le matin, des vêtements, le repas du soir trois fois par semaine. D'accord. Et faire des sorties, faire des pédagogies, et puis nou fé l'accueil, nou fé, ben, pas mal d'activités chez nous. Voilà. On a la coiffure, on a tout aussi. Ah oui, super sympa. Oui. La, mi donn banna se soir, bien demin matin. Ou mèm di. Alors, opération réussie ? Oui.